Asa yaiga nigo amanyikanite buna nyambera gose abange banyamanite buna dumping site se county ya Kisii kunyara kobage kumurekera nabo yego gotuguta egubi yonse kunyara kobage gosangirirwa korume na isiko ase county ya Kisii yanya kobage gotugutwa asense meyiga kurenda asa yaiga taraba asanya ariko baga kurigererwa ase okurenda obacho nabo yego ebintu bitwetanaine ase okurigereria nga abayiga baitane na soro gongoro yiga munyara kobo bare bakomenya buya wetera no soko baroro kwengure ya sense meyiga. Ni go tonya ko batutarira sa yaiga asenyin chokunsana kwa nyako bago ko baro igoro yo munyene sa yaiga wetera nere na tagete kunyara ko baga kubeka amaga chaye ensemo na kugenderia obulimanya teko baga kugura nabo igo ensemende county government ya Kisii nega netikoligia ase kubeka egubiye yaiga nigo asaya iganya ko bagotwaro kunsana no gutambe wikera bagayikana na ase koti kunyara ko babakoligia ngankyo nyara ko bagego korwa Korengana no yomo bwa balia batenenete oburayo bukuru ase county ya Kisii otatageterere ari kuri kwanu ni gatebire buna kinse moja nyari ko bachi kurigwa ase ubira nyari ko bagego gutugutwa kurende bono siasa ya kanyanya ari ko bagego siyo gosoara no bayo gotenenia emirobiriyo ngabuno yo naru mwekano gwensemo ya bonchari boyigo ensemo ya etora ari bubasi ase kinse moja nyari ko bachi ko bekwa aona aso gutuguta egubiye yo kurende bono kinse mechi chonsi kana ko bachi gokana agotugutu kwe ubiye ya senseme yo igoro ya siasa ase chinga kiecho wono korengana no omurwaniri bwobwene bwamanya bantu ase county ya Kisii umekanto na Thompson Osoro nigo akobolia chibesi yanyako bachiko bekwaro chimilioni chanyako bachiko bekwaro oso mwaka bwe budget yanyako baga kweresera ngakangunya yanyako bachiko gora ase town center abanyako baga gotugutunyuma bataranya yako baga kuri town chinde imeye county ya Kisii ande ngai chibesi yanyako bachiko ne kibukogenda Marieta agonkoro Thompson Osoro the chairman yerige na human rights igamo Kisii. It is so embarrassing kera toko nyora ne county government ya Kisii ngatebuati ase ego tukute ubi na aga ase ego tukute ubi ga na ase obol mubwo monyene bono toko boliga chibese chiabera roketed gocha ase budget the 4 budgets chia Kisii County chia tigu muna more especially a budget ya 2013-2014 the 19 million chia tetigwe chia le korosi chia nkogora ase a dumping site 19 million chions bi gachibase chia chiete ase ngenjo ase tayo Kisii County government ego tugute eubi yabo chibese chinga ichi chiete nande ningochibwate nande no muko ngochire otoko boliga indumuna abantu ba Kisii County government ba Kisii residents ba Kisii at large chibese chichi atakere kogoru obolemo bogo tugutwe ubi tibogoliri ngai chibese chichi wono nigo ero kuro kya sabange gorunga nkikina kuyanya atko bage kuyirera obutumiki bwe chibese echo nange tambukiro ki serikali county yako bayo koimukia kwene kyangi ubiye igatere usunya ko koreta engusana no monyene so ntotagete komanya ongwae a come out clearly bose a ward a town admin aso ke iskoboronge atotebinga obo maene obo mombu agoretu esengenjo chibasa chiri chiabekeire account admin echitenenere obole mobolimbu agoretwe nonya bwagore tunkaibore toegwe namba tende tokore search tomanye no mano obole mobolimbu agoretwe nigo boyigosora na ko bwa kwebolia igosigago na ko bwa kubolia ngabono akero gubiye uchinya ko bayikurusi gwasa ya iga asa tokire gosera chunya ko baye gutugutwa asengenjo no monyenta ko kanikorore uye iga ase angabuna yiga kai chibase chiachete nande ma twabeire no bwoba no romo nyenuyo ogocha kuchaka kwagacha asaya county government nejebe compelled
eche egende erusi obochabu obogaiga ngaye kogenda kobotuguta bono njira muna bono njoyo mobo na obo irenga oborwere na obora wasegwateka ase Kisii County ase ngencho obochafu bochabole kobo boro obonge na ndo obonge otokobori omweshimiwa Ongwae na serikali ya yonsi chibesa chiri chiabeketwe Kisii County Assembly yeteti 19 million chiare kogora oboremo bogorwe obochavu bochagotugutwa tutageti kuchaka koigwa no monyene oboremo osoereire county government ya Kisii asengenje gotuguta obochavu bwoe without his knowledge. Waneliboria abantu abange banyara ko bakweboria na abange bakonyara ko bakweresera igoro yo gutabara no mochoko bwo kubongie ubi imeye county ya Kisii na bwo ne mechi yetana ine kuri botere manya getingeti ya Marita Nenje Gilbert Kobi.